bareta kadadaw, mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga, mga tugang uya po, ang mga barata ngunyan na Lunes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, mga beneficiaryo kan Unconditional Cash Transfer Program ipinapairaron pa sa validasyon kan Department of Social Welfare and Development. Nagdadaraman in hygiene kits, school supplies, apwera sa pagbabakuna sa mga barangay. Paskuan sa Tudi Albay, Pinoonana. Katanduanes, nagturusdakan sa inang paghigpit sa mga biyaheros. Sa lado nasyonal, pagpabakuna makakatabang kontra sa epekto kan Omicron variant kan COVID-19. Gobyerno dapat magbakal ng duwang anti-COVID-19 drugs na efektibo maski sa Omicron variant. Vaccination drive kan gobyerno naging matrayumpo. Duwang COVID-19 referral hospital handa akan kung maglangkaw ang kaso kan Omicron variant. Sa ibang nasyon, anti-coup protest sa Myanmar naging madugo. 5 katawo ang nagadan. Sa lado rin sports, mga basketball fans, dahil po pwedeng tugutan na makalaog sa Inaris Sports Arena. Detalles kan barata enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tibay mas abot kaya na mag-Bear Brand araw-araw. Nasa pag-validate pa ang mga personalis kan Department of Social Welfare and Development sa mga kwalipikadong beneficiaryo kan Unconditional Cash Transfer o UCT. Ini ang pahayag kan nasabing ahensya kung saan ipiniliwanag ninda ang importansya kan mga datos kan sarong persona tangani makasabay sa tatauanin cash card kan Land Bank of the Philippines. Sigun sa DZGB Bicol, ang mga makakaresibinin grant poon kan taon 2018 o may mga kapot na notification form o card alaga da ipa na bibisita kan senda mga empleyado ang pigaabisuan na magpasiring sa opisina kan sendang Municipal o Social Welfare Development Office sagkod sa Desyembre 8, 2021. Mientras na ang mga mapalyar na makapasiring sa opisina kan CSWDO o MSWDO, indikasyon na dain ang matatawan in sharing na ayuda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Kasabay kan paglibot sa mga barangay, tanganing irani ang serbisyo. Ang lokal na gobyerno kan daraga, pigi ba ang vaccination team kan Rural Health Unit. Ina nagiging estratehiya ngunyan kan daraga LGU. Tanganing mapakaskas ang vaccination rollout asin mapadakwalan mga daragenyong mababakunahan kontra COVID-19. Sigun kay Alcalde Vic Perete, pigbibisita ninda ang 54 barangay sa munisipyo asin kay bahan sa mga pigahatod ninda, iyo ang libreng hygiene kits, school supplies asin mismo mga bakuna. Kasabay kay ni pinag-anunsyo man ni Perete na oral daw igwanin mangyayaring pagbabakuna sa daraga covered court kung kaya piging ganyan niya ang mga residentes na magpabakuna na dahil ang takamawatan nindang marealisar ang herd population bago matapos ang taon 2021. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Sa kamawatan na matawan ng kaugman ang publiko, maski na nga ni nasa tao pa kan COVID-19, ang opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda naglansar kan tauna na Paskuan sa tudi ngunya na panahon ng Pasko. Araw daw, igwan ni iba-ibang aktibidades na papartisiparan man kan iba-ibang organisasyon tangani makatao nin kaugmahan sa publiko. Ang mga aktibidades madura sa sa matapos ang presenteng bulan, siring sa simbang gabi, online, adap akid, online Christmas giving, a State of the Youth address,
Team Alba Youth Organization Year-End Fun Games asin kadakol pang iba. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tinugutan na kan gobyerno probinsyal kan Catanduanes ang mga fully vaccinated travelers na makalaog sa islang probinsya mantang hinali na ang enot na pigahagad na negative RT-PCR saliva sin antigen test results sa COVID-19. Ang Executive Order number 44 na ipinaluwas ni Governor Joseph Cua, epektibong ngunyan kung saan nagsasabi na ang mga biyaheros kinakaipuan sa nang magpresenta ng vaccination card as inaprobadong S-Pass o Safe, Swift and Smart Passage tanganing makalaog sa Catanduanes. Ang mga partially vaccinated as in bako pa bakunadong persona kinakaipuan pa man giraray na magpresenta ni negative RT-PCR o antigen result tulong aldaw bago ang petsa kan biyahe. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Tinawanin paliwanag ni AKB Representative Pido Garbin kung tabagong Legaspi ang sendang slogan para sa masunod na eleksyon. Sa yung sinabi na para maging alternatibo sin may pagpilian man ang mga Legaspeño. Idinungan pa man ni Garbin na ang sendang grupo ma-introduce rin mga bagong programa para sa kabos na sektor kan syudad sa pagtubod na nalilingawan iningunyan. Sinabi niya na sa Roqueni iyo analuyo ng problema sa supply ng tubig sa Buldan. Sa ibang lado, ang Bicol Party List iguanin 74 pang water supply project na ipapagibo sa iba-ibang barangay kan Kabicolan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sinabi ni Colonel Edwin Almase, 903rd Brigade Commander kan Philippine Army na ang desisyon kan mga dating miyembros kan New People's Army na magsuko iyo ang mabukas din pintuan para sa oportunidad na gusto na magkaigwan ni normal na pamumuhay mantang hinagad man ni Major General Henry Robinson, hepe kan Joint Task Force Bicolandia sa mga dating rebeldes na magtapang sa gobyerno na mabukasan ang matakan mga residentes manunungod sa peligro na magsabay sa CPP, NPA, NDF. Sina nagpaluwas kan siring na pahayag matapos na 35 mga dating rebeldes nakatapos sa 4 na aldaw na deradicalization program kung saan sinday pinairaro man sa livelihood training tangani magamit sa pagbabagong buhay kan mga ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Maski nga ni totoo ang patakot kanibang o kan bagong variant kan COVID-19, pigiing ganyar kan Department of Health ng Publiko na isa na mataranta asin mantinidong mapagbantay kontra sa coronavirus sa paagi nin pagsunod sa health asin safety protocol. Siya nang sinabi na may pamaning indikasyon na ang nakakaulakit na Omicron variant na sa Pilipinas na. Idinugo pa makan DOH na ipinapaararon pa sa test ang mga informasyon na positibong kaso kan COVID-19 kay riba ang 242 na mga dayuan na biyahero na nag-abot sa nasyon kan Nobyembre para masiguro kung ang mga ini iguanin Omicron variant. Tinawanin doon in sarong molecular biologist na kay po na mga bakalan gobyerno ninduang anti-COVID drugs na piglalabanan ang gawa sa variant kan COVID-19 kay banaan Omicron. Sinabi ni Father Nicanor Austriaco, sarong siyentista na may bulong na hali sa Merck and Pfizer, asin nasabing mga bulong, iyon minaatake sa gawa sa variants kung kaya kinakaipuhan na baloon ini kan Pilipinas. Ang sa tinawanin punto, iyon Molnupiravir asin Paxlovid nagibo sa American pharmaceutical companies na Merck asin Pfizer.
Posibleng langkawan kan gobyerno ang sendang COVID-19 immunity target halis sa 70 asin gibo ng 100% kan populasyon kan nasyon tanganing maprobintaran ang ulakid kan bagong variant kan COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Bong Vega na ang 70% herd immunity target pwedeng makaprotehir sana sa mga tao kontra sa severe infection kan original virus strain. Sa sinabi na sa ngunyan, may bagong variant kinakaipon na langkawan ang herd immunity kung sa in-target ninda ang 90% sa good alagad, mas maray kung maging 100%. Mientras tanto, ang COVID-19 Referral Hospital sa Metro Manila ang nagsabing handa-sinda sa posibilidad kung maglangkaw naman ang kaso ng COVID-19 kausa kan Omicron variant. In kaso magdakol naman ang kaso kan virus, handaan ng COVID-19 wards kan Philippine General Hospital as in Lung Center of the Philippines na mag-ako ng mga pasyente na positibo sa virus. Sinabi ni Dr. Jonas Del Rosario, tagapagtaram kan PGH, na pwedeng bukasan giraray ninda ang COVID-19 wards. Nagapilar man siya sa publiko na likaya na magduman sa PGH emergency room, apuera sana kung nasa life-threatening emergency ang pasyente. Bareta Alas sa ibang nasyon. 5 katawan na gadan mantang 15 katao man ang inarestar matapos na ang Myanmar Security Force na nasa Vehikulo Ligason ang mga nagpartisipar sa anti-coup protest. Sinabi kan local news portal Myanmar Now na ang mga testigo sa nasabing lugar nagsabi na kadakol pang iba ang nairido sa nasabing insidente. Mahiling sa ladawan asin video na talagang rinabasan kan vehikulo ang mga nagprotesta mantang ang bangkay kan mga biktima asin irido nangaya kaya sana sa tinampo. Barata sa lado nin sports. Malabog pang makalaog ang mga fans sa Inaris Sports Arena sa Pasig City sa Disyembre 8 sa pagpuon kan 2021 PBA Governors Cup. Kasabay kay ni, kumpleto naman ang mga reinforced players na makawat sa 12 teams, siring kay Olu Ashalu kan alas kaysa sa Sin Cameron Forte kan Northport Batang Pier, JXKJ McDaniels kan NLEX Road Warriors, asin Brandon Brown kan San Miguel Beermen. Mapasikat man sina Antonio Hester kan Terrafirma Jeep asin Paul Harris kan Phoenix Super LPG, Jalen Bond kan Blackwater Bossing asin Henry Walker kan Raynor Shine Elasto Painters. Sa kabugtagan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Magandang umaga po. Para po sa palagayan at pagtaya po na ating panahon ngayong araw, December 6, 2021, ang shear line po, yung tinatawag po natin tail end of a frontal system, ang nakaka-apekto ngayon sa may silang bahagi ng Mindanao. At northeast monsoon or Amiha naman po ang nakaka-apekto sa may Luzon at hindi sa Kabisayaan. At dito po sa atin sa Bicol, mari po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na kung minsan may mga pulupulong mainang pag-ulan. Katamtaman hanggang sa malakas ang ating hangin na manggagaling yan mula sa may hilagang silangan ng Iral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa ngayon nakataas nga po ang ating gale warning sa may seaboard sa Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, eastern coast ng Sorsogon, Catanduanes at din po sa may northern Samar. At ang ating inaasang ng temperatura sa maghapon nasa 23 hanggang 31 degrees Celsius at ang ating araw ay sisikat mamayang 5:54 ng umaga ay kanina pong 5:54 ng umaga at ito'y lulubog ng 5:18 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DUST, dyan sa zero po nag-uulat. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Lunes. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase. Ramertanay sa lado teknikal asin pag-asa. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kasi nabag-antabay. Good morning dyan kay Dr. Jan Solamo and Dr. Rox kan Legazpi Eye Center. Thank you very much po, doctors. Thank you. Good morning. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at